mei heʻene folofola. Fakalotolahi pe tokonia ʻetau kau malanga, kau akonaki, kae ʻumaʻā e ngaahi feohiʻanga pakipaki he talanoa, kae meʻa tēpū foki ke ofongi ʻaki pē kitautolu e manako e lau folofola, manako e talanoa folofola. Hangē ko e fakatalanoa ki ai he ngaahi ʻipiseli ʻa Paula, ʻo faʻa talanoa lotu ʻa Paula. Pea ʻoku tonu ngaahi taimi kotoa pē mo e ngaahi faingamālie ʻo ʻetau moʻui, ke tau talanoa pē ki heʻene folofola. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻo ʻetau ako Tohi Tapu, pea mo ʻetau fanongo ki heʻene folofola ʻi he ngaahi uike kotoa pē, fakalotolahi ia maʻa ʻetau moʻui, mo e langa fononga, mo e hiki fononga ʻoku tau fai mei taimi, ke tau aʻusia ia ʻi ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, kau faifekau, kau sētuata, kimoutolu mou toki kau foʻou mai ki heʻetau polokalama fakauike ako Tohi Tapu, mou subscribe mai ki heʻetau YouTube channel, kae ʻumaʻā e follow mai ʻetau ngaahi platform he social media, ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, mo e fakalotolahi kitautolu ke tau ō pē mo Sīsū, ʻaki ʻetau lau folofola, kae ʻumaʻā foki ʻetau faʻa lotu, uki e lotu fāmili ʻo ʻetau ngaahi fāmili, ko e ʻuhinga pē ke fakalotolahi kitautolu ʻa e fononga fakaʻaho pē mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ko e ʻaho ni te tau tefito ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni he Kosipeli pē ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Maʻake, pea ko e vahe 6, pea ko e veesi 30 ki he 34, pea mo e hiki mei ai ki he veesi 53 ki he 56. Maʻake vahe 6, pea ko e veesi 30 ki he 34, mo e veesi 53 ki he 56. ʻOku ou tui pē ʻoku hangē ko hoʻomou meaʻi, ko ʻetau ʻi he Maʻake vahe 6 eni. Naʻe fononga mai ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu he ngaahi uike kuo maliu atu he talanoa ʻo e Maʻake vahe 6. Hangē ko e veesi ʻuluaki ki he aʻu hifo ki he veesi 7, pe ko e veesi 6, talanoa ia ki hono fakataleʻi ʻo Sīsū heʻene ʻalu atu ki hono fonua totonu ʻi Nāsaleti. Hoko mai leva ai ki he veesi 6 ki he veesi 12, hanga ʻe Sīsū ʻo fekau ʻene kau ako ke nau tautau toko ua, nau fononga ki he ngaahi vilisi kotoa pē ʻo malangaʻi ʻa e kosipeli pea mo talaki, malangaʻi e ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo e fakamatala ʻalange mo hono ngaahi tuʻutuʻuni. Hoko mai ai e talanoa mei he veesi 13 ki he veesi 29, ko e talanoa ia he taimi naʻe ongo atu ai e talanoa ʻo Sīsū mo ʻene ngaahi ngāue mana, mo e ngaahi ngāue fai mana ʻa Sīsū, manavahē ai e tuʻi ko eni ko Hēlota. Manavahē ai ʻa Hēlota, pehē ko Sione Papitaiso eni naʻa nau hanga ʻo fakapoongi ʻe hono mali Hēlotiasi, kae ʻumaʻā foki siʻono ʻofefine. Fai ai e manavahē ko eni, ʻa ia ko e veesi 13 ia ki he veesi 29, ʻo hoko mai leva ʻa e talanoa ʻo e ʻaho ni ko e veesi 30 ia ki he 34. ʻA ia ko e hili eni e talanoa ko eni, hū mai mei he talanoa ʻo Hēlota, aʻu mai pē eni toe foki pē ki Tahi Kāleli, fononga mai eni ʻa e kau ako, ko e hili eni, hangē ko e fakatalanoa ki ai, ko e hili eni ʻe hono ui kinautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono fekau ke nau ō ki he ngaahi vilisi ke malangaʻi ʻa e fakatomala. Pea ko ʻenau foki mai eni, ʻa ia ko e veesi 30 ia ki he 34, nau ongosia. Tala mai he veesi ko eni, tala mai naʻa nau fiekaia, ka naʻe ʻikai ke lava ke maʻu lelei haʻanau meʻatokoni. Ko e ʻuhinga he naʻe ʻefiʻefi honau tala, pisi honau taimi ko e ʻuhinga ke fai ʻa e fekau ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku fiemaʻu leva he ʻEiki ko e meimei te fakatokangaʻi he ngaahi kosipeli kotoa pē, he taimi ʻoku ongosia ai, pea mo e fai ʻa e ngaahi ngāue, mo e malangaʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi haʻane faiako, mo ʻene malanga e folofola, ʻoku ʻi ai pē kiʻi taimi ke ne fakaʻeiki teia pē, ne hū ki he lilo, maʻu e mālōlō, kae ʻikai ke ne folau he vaka ki he kauvai ʻe taha, kumi ha potu ʻoku lilo ʻikai ke toe ʻi ai ha kakai ke maʻu ai ha kiʻi mālōlō pe ko e kumi ivi. Kae kehe ko e veesi 30 mo e 34, talanoa leva ia ki he folau atu ʻa Sīsū pea mo e kau ako, nau toe kolosi pē he Tahi Kāleli ke nau ʻalu ko e kumi ha potu ke nau mālōlō ai. Kae kehe, ʻa ia ko e talanoa ia pe ko e context ia ʻo e talanoa ʻo e ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni. Konga lalahi ʻe ua ʻoku fakaʻamu ke tau talanoa ai he ʻaho ni, ʻa ia ko e veesi 30 ki he 34 ʻo e vahe 6, ko e talanoa ia pe te u hanga ʻo ʻunu kotoa pē ia, ko e taimi eni ne langa ai e fatu ʻo Sīsū, heʻene mamata pea mo ʻene ʻofa ki he lele lalo pē ʻa e kakai. Ka funa manatuʻi foki hangē ko e fakatalanoa ʻanenai ko e veesi 30 ki he 34, ko ʻenau fononga ia, ko ʻenau folau ia ke kumi ha feituʻu ke nau mālōlō, ka nau mamata ki he lele lalo pē ʻa e kakai. Kae kehe tala mai naʻe langa e fatu ʻo Sīsū heʻene ʻofa ki he kakai. Hoko leva ki he veesi konga hono ua ko e veesi 53 pea mo e veesi 56. Talanoa leva ia ki heʻenau aʻu ki he kauvai ʻe taha, ʻa ia ko e feituʻu ia ko Kenesaleti. Nau aʻu ki he feituʻu ko ia ʻo ʻiloʻi he kakai ʻoku aʻu atu ʻa Sīsū, pea fai ai e ngaahi fakamoʻui mahaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe ko e konga lahi ʻe ua ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ni te fakamamafa ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni, hili ko ia hangē ko e anga maheni, tau fakamāʻopoʻopo leva ia ha ngaahi fekau ke fai ha reflections pe ko e application, fakatau mai ke tau, ko e hā e meʻa te tau ako mei ai, ko e hā e meʻa te tau malangaʻi ʻaki ki he kakai ʻo e siasi, ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻamanaki tautolu kau malanga, kau akonaki, ʻe hili ʻa e malanga ʻoku ke fai ʻe sītuʻa e kakai pea mo e hā e koloa te tau fononga pea mo ia. Kae kehe, te tau toki aʻu ki ai, hili ʻetau fakamāʻopoʻopo ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni. Sai, te u lau pē hangē ko ʻetau anga maheni, te u lau pē ʻa e ngaahi veesi, veesi 30 ki he 34, hili ko ia tau fai ha fakamaama ki ai, fai ha fakatalanoa, ko e hā ha faʻahinga natula fakaemalanga, pe ko ha faʻahinga moʻoni meʻa ʻoku fakahā mai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te u fakamanatu atu ʻetau fili hangē ko e ngaahi fili veesi malanga, fili maʻu pē ngaahi veesi, folofola tonu ia ʻa Sīsū, pea ʻoku faingofua e ngaahi kosipeli, fele e ngaahi veesi ia, ko e folofola tonu ʻa Sīsū. Fili ia, ʻuluaki ia, ko ʻete veesi malanga ia. Kae kehe, veesi 30 ki he 34 ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea, pea mei he Tohi Tapu kātoa, liliu ʻa Molitoni. Pea fakataha e kau ʻaposetolo kia Sīsū, ʻo nau aʻau kotoa kiate ia e ngaahi meʻa kuo nau fai mo ako ʻaki. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Mou omi ki ha potu lala fakaekimoutolu pē ʻo mālōlō siʻi. He naʻe ʻi ai maʻu pē ha kakai naʻe haʻu mo ha kakai naʻe ʻalu ko e tokolahi, pea naʻa mo e kai naʻe ʻikai ha taimi ki ai. Pea nau ʻalu ʻi he vaka ki ha potu lala fakaekinautolu pē. Veesi 33, ka ka sio ʻe he tokolahi ki heʻenau ʻalu, ʻo nau ʻilo hono ʻuhinga, pea nau felelei ʻi ʻuta mei he kolo kehekehe ki he potu ko ia, ʻo nau muʻomuʻa ki ai. Veesi 34, pea ʻi heʻene hifo ki ʻuta, naʻa ne ʻilo ha fuʻu kakai lahi, pea naʻe langa hono fatu ʻi he ʻofa kiate kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau hangē ha fanga sipi taʻe haʻanau tauhi, pea naʻa ne hanga ʻo ako kiate kinautolu he ngaahi meʻa lalahi. ʻA ia ko e veesi 30 ki he 34, hangē ko e fakatalanoa mo e fakamaama pe ko hono kinikini e kiʻi veesi ko eni, ko e foki mai eni e kau ako hili ʻenau ongosia, mo ʻenau ō ʻo malangaʻi ʻa e kosipeli, hangē mo ʻene fakahinohino naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi veesi kimuʻa ʻo e vahe 6. Pea ko e taimi eni naʻa nau foki mai, talamai he veesi 30 naʻa nau ō mai fakataha e kau ʻaposetolo, ʻo nau aʻau kia Sīsū. Talanoa kia Sīsū, hangē naʻa nau ō mai ʻo lipooti kia Sīsū, ʻa e ola e fononga, pea mo e meʻa naʻa nau ō ʻo fai, hangē ko e uki, pea hangē mo e fekau naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, haʻu pē ko ē ki he veesi 31, pea pehē atu ʻe Sīsū, mou omi mai, mou ō ki ha potu lala fakaekimoutolu, mālōlō siʻi, hangē ko e fakatalanoa ki ai ʻanenai, pehē maʻu pē e ngāue malanga mo e faiako ʻa Sīsū, naʻe ʻi ai maʻu pē ʻa e faingamālie ke ne kiʻi maʻu ha mālōlō. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku fekau lelei pē kia kitautolu, kau ngāue, kau talaki ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kau faifekau, kau sētuata, kau malanga, fiemaʻu pē ʻa e kiʻi taimi ʻo e mālōlō, fiemaʻu pē ʻa e kiʻi taimi ke relax e ʻatamai, refresh e ʻatamai mo e laumālie, ko e ʻuhinga ke toe kumi ivi, ko e ʻuhinga ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki, ke talaki ʻa e kosipeli, fiemaʻu e ʻatamai ʻoku matala, laumālie ʻoku hangamālie, ʻo ʻofakiʻi ʻete malanga, ke te ʻalu ʻo talaki ai ʻa e kosipeli ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e ʻuhinga ʻa Sīsū, mou kiʻi hū ki he lilo. Hangē ko e konga kimui he veesi 31, talamai naʻe ʻikai ke ʻalu atu e kakai, pupu atu e kakai, ʻalu atu e kakai, hili e kakai. Pea ʻikai ke maʻu ha taimi ke nau maʻu ha meʻatokoni pea nau mālōlō. So, ʻoku mahuʻinga pē kia kitautolu sino fakamatelie. Naʻe hoko mai ʻa Sīsū ki māmani, naʻa ne hangē ko ʻetau tokāteline mo ʻetau tui, naʻa ne ʻai ʻa e teunga ʻo e tangata kakato. Pea ko e ʻuhinga eni, pea ko e fakamatala eni ʻa e ngaahi faleʻi pea mo e ngaahi tapou ʻa Sīsū ko ē naʻe fai ki he kau, mahino ai ko e tangata kakato ia. Fiemaʻu ʻe Sīsū ʻai pē mo e kiʻi mālōlō fakaeʻatamai, fakaesino. Ko e toe hangē hano fakafoʻou ʻa e ivi, fakamakalohi ʻa e laumālie, ʻi he kiʻi taimi, ko e mālōlō ko e ʻuhinga ke te ʻalu kita mohe pea ʻoku taʻe lau ha foʻi kai. Ko e mālōlō ko ʻete kiʻi hū ki he lilo lotu pea te hūfia ʻa ʻete ngāue, ko e ʻuhinga ke toe maʻu hato ivi fakalaumālie, ke te foki mai ʻo ʻalu atu ʻo malangaʻi e kosipeli. Veesi 32 leva ki he 33 hangē ko e fakatalanoa, naʻe talamai naʻa nau folau leva ke nau ō ki ha potu lala ke fakaekinautolu, ke fai ai e kiʻi taimi retreat, pe ko e kiʻi taimi mālōlō ko eni. Pea talamai naʻa nau sio e kakai, ko e veesi 33, naʻa nau sio e kakai, naʻa nau ʻosi ʻilo pē e kakai ko e fononga ʻoku nau fai, matamata te nau ō ʻo malanga, naʻa ku tui ko e talu eni mei he vahe 4, vahe 5, aʻu mai eni vahe 6 ʻo Maʻake, mo e ongona mai ʻa e talanoa mai e malanga mo e fai meʻa fakaofo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e naʻa nau fononga nautolu ʻi he tahi Kāleli kae lele lalo hake pē kakai ʻuta. Lele lalo hake pē kakai he matāfanga, ke nau ō ʻo tali ki he feituʻu ko ē ʻe ʻalu ʻa Sīsū ki ai. ʻE fononga ʻa Sīsū ʻo kau ako, ko e ʻuhinga ke fai ai ʻenau mamata ki he malanga, matamata te nau ō mo ʻenau kau mahaki, te nau ō mo e kakai fokoutua, ʻoku nau fiemaʻu ʻa e ivi mo e māfimafi ʻa e ʻEiki. Kae ʻikai ō pē mo e lele ai mo e faʻahinga ia, ko e ō pē ke fanongo mo sio he mana ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui pē naʻe fononga ai mo e kau Fālesi, ke ō pē ke fai hono fakaangaʻi e ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, haʻu mai ki he veesi 34, talamai naʻe sio atu ʻa Sīsū, naʻe mamata atu ʻa Sīsū ki he fuʻu tokolahi ko eni, talamai naʻe langa hono fatu ʻi he ʻofa kiate kinautolu. Langa hono fatu he ʻofa kinautolu. Pea ʻi heʻene aʻu ki ʻuta, talamai naʻa ne hifo atu ki he matāfanga, naʻe langa hono fatu, hangē ne mamata ki he kakai ko eni. Hangē haʻane mamata ki ha fanga sipi taʻe hanau tauhi. Talamai naʻa ne mamata ki ai, hangē ha siʻa fanga sipi mate noa, fanga sipi ʻoku nau hē pē ʻi he vaha folau. Kae kehe, hoko mai ki he konga kimui he veesi 34, pea hanga leva ʻe Sīsū ia ki he kau ako, talamai naʻa ne fai hono ako kinautolu ʻa e ngaahi meʻa lahi. ʻIkai ke fakamatala ʻe Maʻake ia ki he konga ko eni, ka talamai naʻa ne akoʻi ki he kau ako ʻa e ngaahi meʻa lahi. Matamata pē kia kitautolu, ko e fakahinohino fakaʻaposetolo pe ko e fakatisaipale ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakahinohino fakatauhi sipi, faka-counseling ki he kau ako, ke mou mamata ki hē. Mou mamata ki he kakai, fiemaʻu ke ʻi ai hanau tauhi. Pea neʻineʻi ke teu e hāʻele hake ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ko ʻene ngaahi folofola fakaʻosi ia ʻena fetalanoaʻaki pea mo Pita, Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Aʻu ki he fehuʻi tuʻo tolu pea tala, Pita, fafanga ʻeku fakalangi. Meʻa pē naʻe tokanga Sīsū, fiemaʻu ʻe Sīsū ia ke ʻoua taʻe hano tauhi ʻa e kakai ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Talanoa ki ai e tohi Ngāue, ko e kakai ko eni naʻe fakatau mai ʻaki he taʻataʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kiate kitautolu kau tauhi sipi, kiate kitautolu kau tauhi ngoue, kiate kitautolu kau faifekau, kau malanga, ke tau hanga ʻo tauhi e kakai ko eni. Fiemaʻu ke ʻoua te nau hangē ha fanga sipi taʻe hanau tauhi. ʻA ia ko e ʻuhinga ke fakamatala ia, hono meʻa ʻoku ofongi kitautolu mei heni he veesi 34, mei ko e veesi tefito pē ia, ke lava fili ko ha veesi malanga ke fai ha malanga. Pea talanoa pē hono kaveinga pē hono ua ʻi he langa e fatu ʻo Sīsū. Ko e langa e fatu ko eni ʻa Sīsū he lea, vakai ki he motuʻaʻi lea, he lea faka-Kalisi, ʻoku tuʻu ia he tuʻunga faka-Kalisi ko e lea fefine. ʻA ia ko e langa e fatu ia, ko e hanga ʻe Molitoni ʻo fili mai e fatu, pea mo e langa e fatu, ʻoku ʻikai ke fakamatala e langa e fatu ia ʻaki ha tangata. Ko e fakamatala e langa e fatu ia ʻaki pē ha faʻē. Ko e taimi ʻoku faaki ai he faʻē ʻa ʻene tama ki hono fatafata mo ʻene māfana, ʻoku te ongoʻi ai e malu, pea mo e ʻofa, pea mo e fekauʻaki, bond ʻi he faʻē, pea mo ʻene tama. Pehē pē hanga ʻe Molitoni ʻo ʻomai e kiʻi foʻi lea ko eni ke liliu e lea faka-Kalisi ke tuʻunga fakakalama fefine. Ne mamata ʻa Sīsū ki he kau ako, talamai naʻe langa hono fatu. Hangē ʻa Sīsū ia ha faʻē, tapu mo ia. Hangē ha faʻē ne mamata atu ki he siʻi lele ʻa e kakai taʻe hano tauhi. Ko e koloa mahuʻinga ia. Ne langa e fatu pea faʻu ai e ngaahi himi, 455, ʻe Sīsū ʻoku ou fakaʻofa, hoʻo ʻofa kia, ʻofa ne funga, ʻofa naʻe ʻikai ke malau, ʻofa naʻe ʻikai ke hū mataniu, naʻe ʻikai ke tuʻungaʻa pē ʻa e ʻofa, ka ko e ʻofa ko ia naʻe aʻu ia ki he funga e kolosi. He ʻoku langa maʻu pē fatu ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, heʻene mamata kia kitautolu, tau hangē ha sipi taʻe hano tauhi. Pea ʻoku ou tui ko e veesi 30 mo e veesi 34 ki hano malangaʻi e nofo ia ʻi he perspective ʻo e tauhi sipi. Ka kitautolu kau faifekau, kau sētuata, kau malanga, kau maʻu lakanga he siasi, tamai pea mo e faʻē, ko hotau fatongia ke langa maʻu pē hotau fatu he ʻofa ki he kakai siasi. ʻIkai ke te lava mamohe ke fafanga fakalaumālie kinautolu. ʻIkai ke te fuʻu lahi ange ʻete tokanga kita ki he langa fale lotu, mo e langa holo, mo e misinale, mo e kumi paʻanga, mo e tokanga ange kita ke fafanga fakalaumālie e kakai e siasi. Fakamoʻui kinautolu ʻo hangē ko eni ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e fakatalanoa ki he konga kimui e veesi 34, hanga ʻe Sīsū ʻo akoʻi e kau ako, ʻo fakahinohino kinautolu he meʻa lahi. ʻIkai ke fakamatala, fakalongolongo maʻa ke ki ai, kae matamata kiate kitautolu. Ko hono hanga ʻe Sīsū ʻo akoʻi kiate kitautolu e kau ako e counseling, ke langa pehē foki homou fatu, mou mamata ki he siʻi kakai mo e fanga sipi, fanga sipi mate noa he hala fononga, ke tau mamata pea langa hotau fatu kiate kinautolu. Ka ke ko e, ʻa ia ko e konga ʻuluaki ia, veesi 30 ki he 34, tau hanga leva ko ʻetau konga hono ua, ʻoku hiki leva ia ki he veesi 53 ki he veesi 56. ʻA ia ko e veesi 53 ki he 56, hangē ko e fakatalanoa ki ai, ko ʻenau aʻu ia ki he kauvai ʻe taha, ʻa ia kuo ʻosi lele hake mo e kakai ki ai, pea ko e kauvai ko ē ko Kenesaleti. Feituʻu ko ia ʻoku ʻikai ke fuʻu fakamatala fēfē ʻe he Tohi Tapu, pehē pē ko e feituʻu ʻa e kau Siu, pe ko e nofoʻanga faka-Siu, ʻa e ngaahi feituʻu ko eni. Ka ʻi heʻene aʻu ʻa Sīsū ki ai he veesi 53 mo e veesi 56, ʻa ia pehē leva hono fakalea. ʻI he Maʻake vahe 6, Tohi Tapu kātoa liliu ʻa Molitoni, pehē hono fakalea: Pea kuo nau aʻu ʻi kauvai, naʻa nau ʻalu ki he fonua ko Kenesaleti ʻo tau ai. Pea ʻi heʻenau hifo mei he vaka, naʻe ʻilo leva ʻe he kakai ko Sīsū. Pea nau lele holo ʻi he fonua ko ia kotoa, ʻo nau kamata ke fata fano ʻi honau mohenga ʻa kinautolu naʻe puke, ki he potu te nau fanongo ʻoku ne ʻi ai. Veesi 56: Pea neongo pe ko fē ha vilisi, pe ha kolo, pe ha ngoueʻanga naʻa ne fononga ki ai, te nau ʻai ʻenau kakai mahaki ʻi he malaʻe ʻo kole kiate ia ke tuku ke nau ala atu, neongo ko e pao pē ʻa hono kofu, pea ʻilonga kinautolu naʻe ala kiate ia, naʻa nau moʻui. Hangē ko e fakatalanoa ko e kinikini ʻanenai e veesi 53 ki he veesi 56. ʻA ia ko ʻenau aʻu ia ki he kauvai ʻe taha, ʻosi ʻi ai e kakai, langa ai e fatu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he mamata ki he kakai. Pea naʻa nau fononga leva ai ki he feituʻu, hangē ko e fakatalanoa, feituʻu ʻa e kau Siu, ko Kenesaleti. Talamai, naʻe fata he kakai, naʻe fanongo pē e veesi 54 ia. Naʻe fanongo leva e kakai ko Sīsū ē. Fanongo e kakai ko Sīsū, naʻe ʻilo ʻe he kakai ko Sīsū ē. Talamai naʻa nau, veesi 55, naʻa nau lele fonua, ʻomai e kau mahaki, ʻomai e kau puke, nau lele, fē pē ha feituʻu, veesi 56, fē pē ha vilisi, fē pē ha potu, ha ngoueʻanga naʻe fononga ki ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, talamai naʻa nau fata kotoa pē ʻenau kau mahaki ki he feituʻu ko ia. ʻO nau kole pē kia Sīsū, tuʻunga foki ʻenau tokolahi. Pe toe hanga mai ʻa Sīsū ia, tapu mo ia, ke fai ʻo ala ko e hilifaki nima, koloa pē kia kinautolu ia, ke nau ala pē ke kapa, pe ko e pao e kofu ʻa Sīsū, hangē ko e ngaahi talanoa kimuʻa e vahe ʻa Maʻake, ki he fefine ʻau tōtō naʻe ala pē ke pao e kofu ʻa Sīsū, ʻo ne maʻu ai ʻa e moʻui. Pehē pē ʻa e kakai ko eni, ko ʻenau ala pē, koloa pē ke nau ala pē ke pao hono kofu, pe ko e kiʻi kapa hono kofu. Pea talamai ʻe Maʻake ʻaho ni, naʻa nau moʻui, naʻe fakamoʻui e kakai kotoa pē. Kae kehe, veesi 53 ki he 56, ko e hā ha moʻoni ʻoku hā mai kia kitautolu? Meʻa pē ʻoku tau ʻilo ko ʻene aʻu ena ʻa Sīsū, veesi 54 mahuʻinga ʻaupito ia ke tau ʻilo. Talamai, naʻa ne hifo mei he vaka, naʻe ʻilo leva ʻe he kakai ʻa Sīsū. ʻIlo ʻe he kakai ʻa Sīsū. Nau fanongo ko Sīsū, pea naʻa nau ʻilo ko Sīsū ē. Ko e fakamatala ko ē ʻa e lea faka-Kalisi, pe ko e motuʻaʻi lea ʻo e hiki e Fuakava Foʻou, ʻoku fakamatala ʻilo ko eni, ʻoku ʻikai ke ngata pē he ʻilo, pe ko ʻenau fanongo, ka ʻoku fakamatala ʻilo ʻo Sīsū ʻaki ʻenau tui ko Sīsū ē. Hangē pē kapau te tau toʻo e ʻilo ka tau liliu pē, naʻe tui leva e kakai kia Sīsū. ʻAki ʻenau fanongo pea nau ʻilo, ka fakalea ʻe Molitoni, naʻe ʻilo leva he kakai ko Sīsū. ʻA ia ko e ʻilo ko ia, ko hono uho ko ʻenau tui. ʻAki ʻenau fanongo, ko Sīsū eni, naʻa ne fai fakamoʻui, ko Sīsū eni taʻemala, ko Sīsū eni ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko Sīsū eni ko e Mīsaia, ko Sīsū eni ko e palōfita, ko Sīsū eni ko e taulaʻeiki, ʻoku ne mafeia e meʻa, ʻoku ne fakamoʻui e mahaki, ʻoku ne fakaʻeveʻeva e pipiki, ʻoku ne fakaʻā e kui, ko Sīsū eni. ʻA ia ko e fakamatala ʻo e ʻilo leva ʻe he kakai ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui au ko e moʻoni eni ke malangaʻi. Fakamahino ki he kakai ʻo e siasi, ʻoku ke ʻiloʻi ʻa Sīsū. ʻOku ke fanongo, ʻikai ke ngata pē ʻi heʻetau fanongo malanga pē mo hoʻo ʻilo ʻa Sīsū, ʻoku ke tui kia Sīsū. Hangē ʻoku fakamatala ko e ʻilo ʻo e veesi 54 ʻoku fakamatala ki he uho ʻo e tui. ʻOku ke tui nai kia Sīsū, pe ʻoku tau fai ʻaki pē ʻilo ʻa Sīsū, mo e fanongo malanga pē, ʻo sio pē ʻio ko Sīsū pē ko e Mīsaia, ka ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu kia Sīsū, ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki he mafai ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e talanoa kimuʻa ʻia Maʻake vahe 4, haʻu e vaka ki Maʻake vahe 5, ʻa e fakamatala e fononga ko ē ʻa Sīsū mo e kau ako ʻi he tahi Kāleli pea tō e matangi. Tō e matangi ia, ko Sīsū eni ʻoku ʻi vaka pē. Mahino pē naʻa nau ʻilo ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia, ka ʻoku teʻeki ke nau tui nautolu ko Sīsū te ne lava lolo pe te ne taʻofi ʻa e matangi. Ko e kakai ko eni ia, talamai naʻa nau ʻiloʻi ʻa Sīsū. Hangē ko e fakamatala, naʻe ʻikai ke ngata heʻenau ʻilo, ka naʻa nau tui kia Sīsū. Pea ko e ʻuhinga ia he veesi 55 mo e 56, naʻa nau ō ʻefi kotoa mai ʻetau ngaahi mahaki mo ʻenau ngaahi puke, hūfanga he fakatapu. Pe ko fē pē ha feituʻu ʻe ʻalu ai ʻa Sīsū he vilisi, ngoueʻanga, fē pē ha potu, fata pē ʻenau kau puke, ke nau ō pē ʻo ala ki he kapa, ki he pao e kofu ʻo Sīsū, te nau moʻui nautolu. He ko e hā e ʻuhinga, he naʻe ʻilo he kakai ko eni ʻa Sīsū. Naʻe tui e kakai ko eni kia Sīsū. Naʻe ʻikai ke ngata pē heʻenau fanongo, naʻe ʻikai ke ngata pē heʻenau ʻilo, naʻe ʻikai ke ngata pē heʻenau sio heʻene mana, ka naʻa nau tui. ʻE fakamoʻui ʻe Sīsū ʻenau kau mahaki kotoa, ʻenau kau tokavaivai, siʻa kakai naʻe kui, siʻa kakai naʻe hā e ngaahi fokoutua kehekehe, naʻa nau ʻosi ʻilo fakapapau ʻe fakamoʻui ʻe Sīsū. ʻO ʻikai pē ala mai ʻa Sīsū, pe lea mai, kehe pē ke nau ala kinautolu ki he pā ʻo e kofu ʻo Sīsū, ʻosi maʻu ʻe nautolu e moʻui. Mālie ʻaupito ia ʻa e kiʻi foʻi konga 53 ki he veesi 53 ki he 56, ki he fakamatala ʻo e ʻilo ʻe he kakai ʻi Kenesaleti ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, fakamāʻopoʻopo leva ʻetau ako malanga ʻo e ʻaho ni, konga ʻuluaki hangē ko e fakatalanoa ki ai, talanoa ia ki he fakamoʻoni ʻo e ministry mo ʻetau ngāue faka-counseling he tauhi, ʻo e tauhi ʻa e fanga sipi, ʻo e tauhi e kakai ʻo e siasi. Pea ʻoku fiemaʻu maʻu pē ke langa hotau fatu he ʻofa. Tautolu kau faifekau ke ʻai langa e fatu, ʻoku ʻikai ko ʻetau ō ʻo fai e ngaahi ngāue, kau sētuata, ko e foʻi ō pē koloa pē ke fai fatongia, koloa pē ke lava, ʻikai. ʻOku tau ō ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ka ʻoku muʻomuʻa hake ʻa e langa hotau fatu, ke fafanga fakalaumālie, ke haofaki e tangata pea mo e fefine, ʻa e toʻu tangata mo e toʻu fefine, ke tau hao pea te tau escape pea mei he fili pea mo e tēvolo pea mo e ano afi ko heli, ke tau hao hake ke ō ʻo maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Talamai ʻe Sīsū ʻikai ke loto ia. Fanongo ki he langa e fatu ʻo Sīsū, talamai ʻikai ke loto, talanoa ki he punake, ʻikai ke loto ʻa Sīsū ia ke mate ha taha ʻi heʻene angahala. Loto ʻa Sīsū ia ke tau maʻu e moʻui, pea tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Veesi 30 ki he 34, nofo ʻa e uho ko ia he langa e fatu ʻo Sīsū. Sai, ko e hā leva ʻetau meʻa naʻa toe fai? Tau fakahoungaʻi leva ʻa e langa e fatu, ʻa ke tau nofo kia Sīsū, tali ʻa Sīsū, pea langa pehē foki hotau fatu. Kau tangata, kau fefine, kau malanga, langa pehē foki hotau fatu, heʻetau mamata ki he tokotaha kotoa pē. Siʻi lue hake neongo ko ha muli, pe ko hai ha taha ʻoku ʻi ʻuta, pe ʻoku fale, langa maʻu pē hotau fatu. He ʻofa ki hotau kaungā fatu. ʻI he pehē ko hotau loto, ʻoku ne hanga leva ʻe ia ʻo fakapuliki kitautolu pe tau hanga ʻo felaulauhi, pe ko ʻetau tuku hifo ha taha, tuku hifo ha kiʻi ngāue lelei ha taha, ʻikai. Ko e langa e fatu ia pea ko e ʻofa ia. He ko Sīsū ia ko e ʻofa, ko e ʻOtua ia ko e ʻofa. Pea ko e langa leva e fatu ko ē, kuo fonu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi hotau loto. Pea ʻoku ne hanga leva ia ʻo kuihi ʻa e feinga ʻa e tēvolo ke tau sio, judge ʻa e kaungā fononga. He ko e ʻuhinga tau hangē pē ko Sīsū, ke langa pehē hotau fatu he ʻofa ki hotau kaungā fononga. Konga hono ua leva, nofo leva he ʻilo ʻo Sīsū. Fakamatala e ʻilo ʻo Sīsū, ʻikai ke fakamatala pē ʻi he fanongo, ʻa e ʻilo, ʻa e sio ki ai, mamata ki ai, ka fakamatala he tui kia Sīsū. Fakapapauʻi ʻetau moʻui, hangē ko e talanoa kimuʻa he ngaahi vahe ʻo Maʻake. Tau fononga pē he vaka mo Sīsū, tau ʻilo pē ʻoku ʻi mui ʻa Sīsū. ʻOua te tau loto siʻi, ʻoua te tau puputuʻu, ʻoua te tau manavahē kitautolu ʻi he hala fononga hotau. Fiemaʻu ke tau ʻilo ʻa Sīsū. Kehe pē ke tau ala ki he pā hono kofu. Pehē, kehe pē ke tau tui, kehe pē ke tau nofo, te tau maʻu ʻe tautolu e moʻui. Pea te tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. ʻAki ʻetau hā, hangē ko e kakai ʻi Kenesaleti, ke tau ʻiloʻi ʻa Sīsū. Pea ko e ʻilo ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e tui, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa, ʻoku ʻi ai ʻa e lau folofola, ʻoku ʻi ai ʻa e tali ʻo Sīsū, ʻoku ʻi ai ʻa e nofo maʻu, ʻi ai ʻa e feohi mo e kakai lotu, faʻa feohi maʻu pē mo Sīsū, ʻi ai e uki e lotu fakafa, mo e ngaahi nāunau kotoa pē. ʻOku ne fakamatala ia ʻa ʻetau ʻilo ʻo Sīsū, founga ia heʻetau tui. Kae kehe ko e moʻoni ia, ʻaho ni he kiʻi konga ʻuluaki mo e konga ua, ko eni fakatauange ʻe tokoni kiate kimoutolu te mou malangaʻi e ongo potu folofola, mo e ongo konga lalahi ʻe ua ko eni, tō e ongo fakamamafa e ongo konga ko eni, fakatauange, tō atu pē ʻaonga ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, mo ʻetau huluhulu pe kinikini, ʻomai ʻa e moʻoni e folofola he ʻaho ni. ʻIkai ke meʻa tēpū, ʻikai ke ngata pē heʻetau malanga, mo e ngaahi akonaki, mo e ngāue ʻoku tau fai, ka ʻofongi hotau laumālie, pea naʻa pē mo ʻetau talanoa ko eni, ʻoku ʻofongi hotau laumālie ki he moʻoni e feohi mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA e langa hono fatu ʻene ʻofa kiate kitautolu, talamai naʻa ne fehiʻa ke mate, naʻe ʻikai ke ne loto ke mate kitautolu heʻene anga, ka ne foaki hono taʻataʻa ke ʻufiʻufi ʻaki ʻetau ngaahi hia kotoa pē, ka tau hao ki he moʻui taʻengata. ʻIkai ke ngata ai. Akoʻi kitautolu he kakai ko eni naʻa nau ʻilo, pea nau tui, pea nau fanongo, uho ʻi honau loto, ko Sīsū naʻe ko e Mīsaia, ne mafeia e meʻa, ko ʻeku maʻu pē ko ē Sīsū, ko ʻeku maʻu kotoa ai. Pea te u ala pē ki he pā ho kofu, ʻosi maʻu au e moʻui, pea maʻu ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai ki heʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, fakatauange, tokoni atu ʻa e talanoa mo e huluhulu he ʻaho ni, tokoni fakamalanga, meʻa tēpū, ʻe moʻui hotau laumālie, tau manako ki he lau folofola. Manatuʻi, ʻoku maʻu pē ʻa e lotu fakafāmili ʻi ʻapi, fakalotolahi maʻu pē, ko ʻeta ō mo Sīsū, mo e fononga mo Sīsū, ko e ō ʻi he lau folofola, mo e lotu fakaʻaho, fononga mo ia fakalaulauloto, ʻaho mo e pō, pea tau ʻamanaki ʻi he ʻaho te ne hoko mai, Ke tau hū hake ʻo maʻu hotau kalauni, maʻu mo hotau pale ʻamalani ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fai ai e hiva mo e fakalāngilangi ʻa e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, tāpuekina e folofola ʻo e ʻaho ni, fai ai e talanoa, fai ai e uki kimautolu, siʻi kau malanga, kau akonaki, kau faifekau, kinautolu kotoa manako ke fanongo ki he folofola. Mo fongi kitautolu he moʻoni he ʻaho ko eni, moʻoni ʻoku langa maʻu pē fatu ʻo Sīsū, he mamata ki he fanga sipi, taʻe hano tauhi, ke pehē pē foki e uho ʻo homau laumālie, ke langa pehē homau fatu, ʻemau mamata ki he kaungā fononga kau pilikimi, ko e langa pehē e fatu, ʻe ʻi ai leva e uho ʻo e feʻofaʻaki, mo e meʻa taha, tauhi vā mo ʻemau fononga, mo siʻomau kaungāʻapi ke iku ki he moʻui taʻengata. ʻIkai ke ngata ai, ʻo fongi maʻu pē ʻemau moʻui ke mau tui koe, mau tui ki he ʻAfio na, ʻiloʻilo pau, fanongo ki ai, pea mau ongoʻi homau loto, ʻaki ʻemau tui kiate koe Sīsū, ʻoku ke mafeia e meʻa kotoa pē. ʻEmau tui koe, ʻo mau maʻu pē koe Sīsū, mau maʻu kotoa ia e meʻa fakaʻamu kotoa homau loto. Tāpuekina e platform ʻe taha pē mo koe Sīsū, pea mo e folofola ʻa koe, maʻa kinautolu ʻoku meʻa mai ki he polokalama ʻa koe, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.